Хакасский культурный форум «Сибирь-Ил» получил премию правительства России и был признан лучшим культурным форумом в стране. Награды были вручены директору Национального краеведческого музея Андрею Готлибу и директору Республиканской филармонии Вячеславу Инкижекову. За 6 лет существования культурно-туристского форума Хакасия стала узнаваемой и заявила о себе не только на российском, но и международном уровне. Уникальность нашего форума в том, что мы впервые заговорили о культурном наследии не только с точки зрения его сохранности, но и использования культуры как средства социально-экономического развития региона. Идеи и проекты, которые обсуждаются в рамках форума, уже во многом определяют культурную жизнь страны. Направляем сразу же после наших итогов круглых столов по всем направлениям наши, так сказать, выводы, решения, просьбы, и они расходятся и возвращаются к нам уже. Это мы берём, это вставляем, это мы рекомендуем. И то есть начинается серьёзная работа. Это не просто, чтобы приехали, собрались, поговорили, пообсуждали, а как нам вот это нравится, это не очень. Нет, здесь задачи абсолютно конкретные. Стоит отметить, что за 6 лет «Сибирь-Ил» дал старт многим проектам, которые успешно реализуются на территории республики. В рамках форума прошли заседания всех комитетов России по делам ЮНЕСКО. Сегодня готовятся документы для вхождения Салбыкского кургана и наскальных рисунков Аглахты в список объектов, находящихся под охраной ЮНЕСКО. Только благодаря форуму в Хакасии построили уникальный музейно-культурный центр. Как директору музея, мне, конечно, очень важно, что благодаря этому форуму мы установили очень хорошие, тесные, дружественные отношения со многими ведущими федеральными музеями Российской Федерации. И то, что сейчас к нам приезжают хорошие выставочные проекты, несмотря на кризис, который есть, это во многом результат деятельности этого форума. Абакан — четвёртый город в России, где выступал Хосе Каррерас, и это всё также является заслугой историко-культурного форума. Сегодня наш симфонический оркестр может сыграть на одной сцене с любыми звёздами мировой оперной сцены. Этот форум двинул развитие наших технологические, то есть у нас есть уже опыт проведения сложнейшей акустической подготовки таких концертов, потому что концерт симфонической оперной музыки на улице — это, ну, больше европейская традиция. В России, как правило, это очень немного где умеют делать. Ну, там, понятно, Москва, Питер и, ну, вот, я даже не знаю, в Хакасии, вот Красноярск пытается тоже в последний год. Сегодня республика готовится к седьмому международному форуму. Его главная тема будет посвящена Великому шёлковому пути. Как всегда, участников и гостей ждёт насыщенная деловая и культурная программа, в том числе эколого-этнический фестиваль «Чир-Чайаан» и кинофестиваль «Святая Анна». Олеся Калиниченко, Антон Новожилов, «Вести», Хакасия.